Hello, ha lehˬ tuˬ biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ October ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ taw htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw hk'a leh, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 4, Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw hk'a leh, 146 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 5, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ ve yoˬ. Ha lehˬ ve htaꞈ caˍ ve, ha lehˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le heuˆ gaˇ jaˇ ve htawˇ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve htaꞈ maˇ g'a. Htoꞈ ma pa taw le. Ha lehˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, ca hpiˆ ca yaꞈ e ve htaꞈ pa taw yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, chi ve g'a k'o, oˇ ve g'a k'o, heuˆ gaˇ ve hpehꞈ la k'o, biˇ la k'o, ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve, g'a ve awˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ aꞈ ca ve pa taw, maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha lehˬ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ ve k'o, ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve kaꞈ, maˇ cawˇ hpiˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ leh, g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na shu aꞈ kehˉ k'awꞈ g'a maˇ jaˇ leh k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw chi awˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ k'awꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve law. Maˇ ha lehˬ g'a ve law. Chi ve aꞈ kaꞈ g'a dawˇ haˍ, oˇ ve aꞈ kaꞈ g'a dawˇ haˍ, oˇ ve aꞈ kaꞈ g'a dawˇ nyi, caˇ maˇ mehˍ ve zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve hk'e hpehꞈ la ve. Ngaˬ teˇ pawˆ bon maˍ htaˇ k'oˆ jaw ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve lawˇ paˇ lonˉ paw liˍ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ, Oˇ, shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hui k'o hpehꞈ sha jaˇ. Teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. K'ai-a, bon lawˬ-a, bon maˍ-a. Yeˍsuˆ piˇ laˇ k'o ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ-a. Maˇ dawˇ maˇ haˍ, hpehꞈ sha jaˇ k'oˆ ve nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve. Ngaˬ hui-a, oˇ, hpu shi cawˬ ve tiˉ k'o yoˬ mehˍ. Hpu shi tiˉ k'o cawˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi chi ve g'a tuˬ awˬ pon, hpu shi chi aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'awꞈ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon kanˉ te ve aꞈ g'a dawˇ haˍ ve, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma laiˉ ceuˬ ve aꞈ g'a dawˇ haˍ ve, uˉ, dawˇ huiˍ jaˇ, dawˇ huiˍ jaˇ. Ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi hk'e ceh ceh cawˬ lawꞈ leh biˇ lawꞈ ve awˬ htaꞈ pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve le. Chi pa taw maˇ ha lehˬ g'a ve pa taw, nyi ma nyiˉ kuiˬ peh jaˇ leh, ponˬ g'a tuˬ awˬ pon htoꞈ ma te la le. Mvuhˇ hpeuꞈ a la laˇ k'o, saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw maˇ k'oˆ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ ve, tzuhˬ ehˉ teˇ hpaˍ vuiˬ teh-a leh, awˬ chawˇ aꞈ kuˬ teh-a leh, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh, mvuhˇ law miˬ law k'aoˍ leh, baˆ law g'uiˬ law k'oˆ daꞈ leh, haˉ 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 te chehˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o pyawˬ jaˇ ve hk'e le ve, maˇ pyawˬ ve pa taw, maˇ ha lehˬ g'a ve pa taw, ha lehˬ piˇ dawˇ leh te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ ca kuiˬ aˉ k'o mvuhˇ shawˉ k'o oˉ k'oˍ naˍ ve, mvuhˇ hpeuꞈ ca kuiˬ ca bvuhꞈ aˉ ve aꞈ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve a naˍ hpaˇ yaˇ g'a ve hpehꞈ la ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ ha lehˬ, hpu shi chi maˇ cawˬ kaꞈ maˇ ha lehˬ, aˬ htoꞈ ma te-o. Maˇ ha lehˬ pa taw ha lehˬ tuˬ te-a k'oˆ leh maꞈ tehˬ dawˇ e ve, hpu ca liꞈ guiˇ ve teˇ hpaˍ te la ve, chi pa taw k'awꞈ sho-a laˇ ve teˇ yanˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ la ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpu shi cawˬ maˇ laˇ k'o ha lehˬ piˇ dawˇ k'o awˬ miˇ ma lonˉ chehˇ ve ceˇ. Awˬ miˇ ma lonˉ awˬ nawˬ aꞈ nyiˇ laˇ shoˆ laˇ maˇ g'a, ya laˇ maˇ g'a. Chi pa taw awˬ miˇ ma yehˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh hpu piˇ-a k'o, hk'aˬ hk'e g'a te laˇ ve k'oˆ k'o, awˬ miˇ ma yehˉ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve chi teˇ g'aˇ heuˆ ve kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh-o, teˇ g'aˇ heuˆ g'a nyi, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpu heuˆ k'o, aˬ moˍ yehˬ teˇ hpaˍ g'a vuiˬ piˇ ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'a vuiˬ piˇ ve, aˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ laˇ k'o, hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ k'o, chi ve kaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve kaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve pa taw ha lehˬ piˇ dawˇ leh k'awꞈ te ve kaꞈ ha lehˬ tuˬ maˇ hpehꞈ, awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'o, chi hk'e teˇ hpaˍ tiˉ k'o ngaˬ hui awˬ to g'a hpuˇ jaw leh loꞈ te jaw ve maˇ heˆ pa taw ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na hpu shi cawˬ leh ha lehˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, ngaˬ hui g'a kaˇ ve, oˇ k'o k'o yawˇ hui kaꞈ maˇ ha lehˬ ve law. Oˇ k'o awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ tuˬ hk'aˬ hk'e ca tuˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve 146 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 5 awˬ hk'aw tiˉ k'o, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ gaˇ k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, 37 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ha Ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ heˆ k'awꞈ ca ca e leh, maˇ ha lehˬ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, shu maˍ laˇ ve tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ, nawˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ, nawˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. K'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi a ve teˇ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ gaˇ k'o ha lehˬ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a ca ve law. G'uiˬsha geh g'a ve ha lehˬ tuˬ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ la tcuh laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh ha lehˬ tuˬ ve htaꞈ ca ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve taˇ heꞈ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ chi maˬ cawˬ ve teˇ maˬ, nawˬ geh cawˬ ve teˇ maˬ maˬ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ shu loˍ ve chaw htaꞈ piˇ-a. Nawˬ piˇ-a ve htaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ mawˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo hk'aˬ ma ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ nyi piˇ-a. Awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htawˇ ngaˬ hui ca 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 leh g'a laˇ htehˇ ha lehˬ-a dawˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh shu htaꞈ piˇ-a htaˇ shu loˍ jaˇ ve pa taw shu oˇ ve htaꞈ g'a ha lehˬ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ peuˬ-a nawˬ nyi piˇ-a k'o, a loˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve. Teˇ shiˉ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ leh k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve nyi ma awˬ hkui shiˍ gaˇ k'o, oˇ ve hk'awꞈ k'ai leh oˇ yaꞈ k'aw teˇ caˆ loꞈ-e nyi. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yehˬ ngaˬ hpfuhˇ maˇ piˇ g'a caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh shu g'aꞈ baˬ leh mawˇ htiˆ leh yehˬ g'uˇ suhˍ lo taˆ teh leh mui jaw-a ve g'a mawˬ tuˬ ve. Oˇ ve htaꞈ ca nyi-a nyi oˇ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, bon maˍ piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kaw lonˉ teˇ g'aˇ chaw k'ai ve, oˇ kaˬ lo ca nyi ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yehˬ ngaˬ hpfuhˇ piˇ maˇ g'a caˇ tuˬ maˇ cawˬ shu g'aꞈ k'oˍ leh tawˆ-e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a mawˬ htaˇ, oˇ chi hk'e ceh ceh haˍ ve law le. Yehˬ ngaˬ hpfuhˇ peuˬ aˉ ve kaꞈ piˇ ve, teˇ hk'awꞈ awˬ pon yehˬ ngaˬ hpfuhˇ kaꞈ piˇ ve, yehˬ hk'aw caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ keu teh aˉ piˇ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ k'awꞈ la taˇ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ce, Oˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve awˬ hkui ngaˬ ca g'a-oˬ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh k'ai kuiˬ ca maˇ g'a te chehˇ ve mawˬ law, yawˇ yehˬ ngaˬ hpfuhˇ peuˬ aˉ ve kaꞈ ngaˬ keu aˉ piˇ ve, teˇ hk'awꞈ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ keu aˉ piˇ ve awˬ hk'oˆ yawˇ caˇ tuˬ kaꞈ hk'a peuˬ keu piˇ a ve ce, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh ve, ha lehˬ jaˇ leh hawˍ leh tawˇ yaw laˇ ve chi ve ngaˬ nyi a ve teˇ yanˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ. A loˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve ha lehˬ ve g'a ve hk'e yoˬ tehꞈ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ gaˇ k'o g'a tuˬ tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu aꞈ piˇ tuˬ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ piˇ-a. A loˉ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, awˬ chawˇ te laˇ paˍ maˇ cawˬ, nyi laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh nawˬ k'ai leh, mui-a leh naꞈ uˉ te piˇ-a, awˬ chawˇ te piˇ-a, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˍ piˇ-a. Nawˬ aꞈ kehˉ maˇ ha lehˬ g'a ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ leuˉ leh k'awꞈ ha lehˬ g'a tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve nyi ma nawˬ hk'awꞈ cawˬ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ g'a cawˇ leh ngaˬ g'a keunˍ leh ngaˬ g'a ve tehꞈ dawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw g'a ve tehꞈ dawˇ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon shiˍ puiˉ ve nyi ma nawˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kuiˬ hk'a tawˆ-e te, uˉ hkuiꞈ te, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'oˆ gaˇ ve, nawˬ te tuˬ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ awˬ pon k'awˇ-e loꞈ-e te gaˇ maˇ te gaˇ nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ te ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ te tuˬ ve kaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ pfuhˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na k'aꞈ tcuhˉ-a ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw lo tuˍ keu tiˆ keu-a leh te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, tawˇ ca na-e, ca henˇ yuˬ-e, ca na nyi. Ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te cuˇ k'o daꞈ hehˉ le, hk'aˬ hk'e hpuˇ jaw mawˬ jaw le. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve hpuˇ jaw mawˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, ca henˇ tuˬ ca na-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ nyi taˍ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh k'o, nawˬ kaꞈ yawˇ hk'e le te hpehꞈ aˉ leh chi teˇ hkui hk'e le hpehꞈ la ve. Yaˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ le, hk'aˬ hk'e te chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, hk'aˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ, hk'aˬ hk'e keh kanˉ g'a tuˬ ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma shiˍ tuˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi k'o ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'e le hpehꞈ aˉ leh uiˍ la ve pa taw, oˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui ca nyi maˇ mawˬ. Ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Teˇ hkui teˇ hkui g'uiˬ, nyi hk'aˇ hk'a suh g'uiˬ. Nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ shaˍ diˬ chi naˍ paw k'oˆ yaꞈ ca k'uˉ awˬ ve hk'e le hpehꞈ htaˇ gaꞈ maˇ hkawˇ k'o, a yaꞈ paˇ yaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ zuhˆ g'uiˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve g'uiˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve le. Awˬ chu hk'e le yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o chaw shiˍ hpehꞈ ve, caꞈ teˇ hpaˍ awˬ k'o, kaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ e k'oˆ ve naˍ maˇ g'a keu ve, naˍ maˇ keu htaˇ caꞈ teˇ hpaˍ k'ai daꞈ ve leˆ daꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'uiˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, htawnˍ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ htawnˍ maˇ k'aˉ leh leˆ k'ai tuˬ awˬ pon, hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw hk'a dehꞈ g'uiˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ hkanˍ yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ ve ha lehˬ tuˬ G'uiˬsha geh g'a tuˬ yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve hk'e le te dawˇ nyi a leh, kanˉ te k'oˆ ve, maˇ suh puiˉ ve hk'e naˆ, maˇ suh puiˉ ve hk'e le te leh kanˉ k'oˆ ve maˇ nawˇ maˇ hteh te leh, uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ law leh uiˍ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, we are carry hk'a shuˍ yoˬ naˉ. G'uiˬsha awˬ pon, G'uiˬsha geh lo uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ dawˇ law k'o, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ te, te maˇ g'a la hehˉ, te maˇ peuˬ la hehˉ, te maˇ k'ai g'a la hehˉ, taˇ ca dawˇ. Chi hui hui dawˇ leh chi hui hui kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. 10 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to shawˉ pawˍ k'o ngaˬ suh tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te. Shawˉ pawˍ k'o ngaˬ suh ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o ngaˬ awˬ pon maˇ cawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi k'o ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon awˬ leh meuˇ hpehꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ha lehˬ ha k'a te ve, nyi ma hpfuhˇ leh te ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, dawˇ hk'aˇ chi ve 10 maˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ cawˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve hk'a biˇ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. 146 pawˇ biˇ 15 tawˇ ehˉ 1 leh 2, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ ngaˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ve k'oˆ ve chi, awˬ baˬ awˬ g'aꞈ ca leh taˇ pyawˬ te leh ha lehˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ kuiˬ gu taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Chi hk'e g'a kaꞈ k'o awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a hkanˍ ve k'o, taˇ dawˇ haˍ ha lehˬ k'oˆ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve k'oˆ ve chi, mawˇ jeˬ chi ve oˇ ve g'a htaˇ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ k'oˆ ve chi, maˇ maˇ piˇ g'a k'o, maˇ maˇ awˬ ceˬ te g'a k'o, maˇ maˇ ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, ha lehˬ ve htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi leh ca ve taˇ hpehꞈ piˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ leh piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve htaꞈ ca g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi heꞈ teh k'ai leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ teˇ nyi peuˬ aꞈ kehˉ teˇ nyi, G'uiˬsha ve awˬ bon g'a maˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi neˇ la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a cawˇ ve, ngaˬ hui g'a tuˬ ve ha lehˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ca leh g'aꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ ca leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law leh heuˆ gaˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh cawˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ ha lehˬ ve chaw geh k'ai leh ha lehˬ piˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ ve chaw geh teˇ geh k'ai leh g'a tuꞈ hkanˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ taˍ leh naˬ beuˬ gaˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'aˇ meh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇ maˇ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve awˬ hk'aw lo, jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh, cheuˬ la leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo daꞈ ve leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ yuˬ leh vawˆ ciˇ taˍ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw nyi ma htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. G'a toˇ g'a yiˬ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve hk'a peuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ tuˬ leh a shaꞈ hu ve, a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le htawˇ ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve nyi ma peꞈ laˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ awˬ to taˇ piˇ peuˬ. Nawˬ awˬ to leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ yaꞈ nyi chi a piˇ loˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kanˉ ca te tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ htawˇ, nawˬ ca caˇ ve yoˬ. Nawˬ ha htaˇ, nawˬ ha htaˇ ngaˬ ca haꞈ shaˉ sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui k'oˍ cawˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ awˬ to taˇ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma taˇ tuˬ le. Yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ loˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kanˉ ca te tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ htawˇ, nawˬ ca caˇ ve yoˬ. Nawˬ ha htaˇ, nawˬ ha htaˇ ngaˬ ca haꞈ shaˉ sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui k'oˍ cawˇ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hpu cawˇ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Nawˬ kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ kanˉ ca te tuˬ yoˬ. Hk'a htaˇ htawˇ, nawˬ ca caˇ ve yoˬ. Dawˇ haˍ htaˇ, dawˇ haˍ htaˇ ngaˬ ca haꞈ shaˉ sheˍ. Nawˬ ve bon ngaˬ hui k'oˍ cawˇ piˇ-oˆ.